number 7 Janis Laute, number 11 Sandi Silas, number 14 Markus Lukauskas, number 31 Silver Tervik. Jurmala Phoenix, Sandana Piis, Jurmala Phoenix, alustab mängu järgmises koosseisus. Number 6 Erviks Jonas, number 9 Edgars Romanos, number 10 Kristaps Medis, number 15 Lugis Pinete, number 22 Janis Tiljeta. Ready?
David Scholars. Nyt siinä porvallisuuden läppimään, niin se sitten kyllä. Substitution, Marcus Pepper will land in the from London's Bulldogs.
ühtlasi Phoenixile Dušan vahetus pärapõlvedel Värmlane 4, Ragnar Raat. Davis Brothers, teine second foul. Wie jetzt aufschaust du? Wie jetzt Substitution, vahetus pärapõlvedel 1, Silver Leping.
number 9. Manos, number 22, Janis Pileta. Ning Pärnumaal number 7, Janis Vahter.
First foul, Stabilitasi Urban Phoenix in de 61 Liga. Het was een 14 foul voor Urban Phoenix. First foul, substitution by two striker for the rebound tegen de Ramazzola.
17 Zwachter, teine second foul. Substitution, vahetus Urban Phoenixi poolt tuleb mängu number 15, Luis Pinete.
Substitution vahetus Jürgen Phoenixi poolt on 9 Martin Slaksa. Substitution vahetus Pärnu Orlando 4 Rannar Raamat. Third foul. Substitution vahetus Jürgen Phoenixi poolt on 2 Ilja Kronos. Seitse jäänud vähem 30 faul. Substitution vahetus Jürgen Phoenixi poolt number 4 Artur Samtis, number 20 Davis Gomez. Number 6 Renato Lidimets, second foul. Substitution vahetus Pärnu tuleb mängu number 9 Taavi Amarsalu ja number 31 Silver Lepik.
substitution for Romano Luis Robert Valga. Luis Robert Valga, esimene kandidaat. Substitution Markus Pärkol, number 11, Andres Sillas, number 7, Janis Varko. Substitution, vahetus, Valga Pärkol, number 14, Andres Sillas.
esimene first foul. Teine foul. Substitution, vahetus Urban Phoenixi poolt number 6, Erik Sonnaks, Pärnu 7 Jäänis Lautaja.
Neljas Portfaal. Substitution, vahetus, Jurman Phoenix ja 39, Martin Slaksa. Phoenix, number 22, Janis Pileka. Lähtuks number 1. Kuusmeerand oli Mets, kolmasega Sõrtkaava.
11 saadis Sillas, 3. viga Tõrva. Seda ütlesid korvpalli Pärnule ja 7. viga. Number 10, Kristaps Meelis, 3. viga